Matu lafo yatu I luma o la o fio. Fa moe moe. Sa no iai no matu tai le aso. I ngā wenga le lei o fotu. Fua mo le lumana. Matu tui nā tui luma o la o fio. E te sila fia le lei le tua. Le vaenga fai e moni. A lātou sau no anga. Ma I lātou wa leva ona iai e le aise mea e whātino. Tāro o mātou te mā. Anga le lei la o fio mapso so ane mai. A o iai foi nisi e whaalata ia I mātou le lei mastanga o lo fina ngalo. Ia ola le titania. Ma le saito. Ai le manu malo lava satani tanata. Lea mātou te lafo ai atu. O ani o mātou te se, mani o mātou wa leo. Wha mangalo I mātou. A o mātou lafo ai atu I o awang le nga wha uku whai. A o sua. Mātou lafo ai atu I a te oe te mana o oe lava. Mātou te mauai. Le tali moni o mātou fuanga unga. Te tāro o mātou te māwha manuia tai ma le vai wha uku whai. Whamanuia foi au whai ngā ruenga tonu o le nei nu. Whamanuia foi I la mātou Itumalo. Tapa au, no fo atula, o ai tina ma le whanau. Anga le lei la o fioma. Whamanuia I si o mātou nu I Aleisa nei. Tāro foi whamanuia I le awa. Ia ai maise Samoa atoa o lo tāpuai. Ia mātou maua se whainga whiriwhiringa manuia. Ma mātou tui nā tui luma o lau whio o mātou whamu moe. Mātou vai roa te tusa so mātou manuia. Ma ia mi ia pea lo sua whai whāwha. Ona Jesu. Le pāpoko mapapolo e Ia, whaftai le sunga le whengainga mo tālo sanga. Kumai pel mako pikola au ia mako. Ao se whe au tau moli o le aso ma le whamoe moe. E le mo le fionga I le teitai ma le ainga. A le whe au e mo moli mo o tau ma tātou uma. O se wali mai le kai au. Me fala ki a konga se vali me nga o ngarima o felang kuspa ia. Sa. O le tala le la momori ele fe au. O le filifilinga ele atua o le pale mene o le malo le atua I le langi. Na filifili fo I ele atua le pale mene mo ia. Filifili ane le pale mene le atua e toa se fulu malelua. So ia o le atua. Femena Filipia. E lei fatto nuina le tuolo na nu tapena al fainga palota mo le mele. Na fe mali wai lava le ali e fili le au so le lua. Pa wale ma hosi ma ya kamari. Sai tamata. Na sina I loa I titi ai tapena I le penga fanguta. Pa wale e fono ai le penga pe ama sai. E loa le taimi e tau na ave le penga I le ngata I fali. E loa le taimi o le tai.
Pa wale o sila fia o tangata nei. Ai mali watu le li fili ai le pale mene mo ia. Ale tio mo di maule upu o le atua. Whaafetai lo tamae o ile langi. Ina wae na nāia mea ye popoto mai ata mamai. Aisha. Sila fia le lei le atua le patau suai. A lea ua taunu. Lea ua taunu i le aso. Fai mai fitalai ngā Yesu o le au tau fea ngai. La faso sa. Ni anti ke riso ya te auto. Lea. Fili mai le apita ngalu. Fa lepa yo la to sa. Ai ta pena le upenga fa ngota. Tini o le la. Wali uai le ena o la to tino tulau. Wa tau ngauli ai le whainga o le upenga. Ia maua se tau mafa le ainga. I le aso ma le aso. Ia mali wa tulo Yesu petelu. Tu le upenga i le loloto. E fe mai ale tali a petelu le ia wow. Ao le po mako kinga inga. E fe mai ale tali nga Yesu. Petelu tu le upenga i le loloto. Fe mai le tali a petelu na fe talaina. O te tu wifo ai le upenga. Le ale tali o le namia. Nei una fo no i le si vaenga o le au so o le spito o mai. O mai sai toso le upenga i le pa matu sai fa le faipa o le atua. Ua fau masoloi le tamao ainga. Fili mai le atua. I tangata fa tauva. Toi ave le fa wa onga le atua i le tangata. Lal men fai pete. Ma fua siana lafo le upenga i pete. O le usitai ma le fatua tua i le atua. Pa warea. O le usitai ma le fatua tua i le atua. Lal men fa tepa ia i le atua pete. Ina ua tuta i le pa matu le faiva o le atua. Fau masoloi le tamao ainga. Tatou te osi sae osi sifo. O le uta po le tai. Na o le atua lava lai fau masoloi ai le manuia. Wala no fai atu ele mo le tai. Ma se vaenga o le tatou ainga. Le fe au mori. Ai mo tatou. Le anga o tatou e fai ale e kisi. Mo latou. Ele o tatou ele ne fe tala i ai leli. Lo tatou tumalo ele oe mau na fe tala i ai Yesu. Ave le upenga i le loloto tutu le tofa. Male fau te utanga i le loloto. Sila mamao. Sila mamao ma tutu mamao le tofa ma le uta. O le faa o a onga fo i lea. Leanga sila fia le leie Yesu. Ele oni tangata popoto mata mamai ma fai longa. Lala fo i lea o le toe mali wato Yesu e watu le faa o a onga. Awana i fia ai. Awana i fia feinu. Awana i ola fa lo. Ia msalo wala va yau. Walema no to fa fonga mtatu fa longo. Ile filifilinga ile atua lo na apostolo mo na uso. Ole fe auta moli na le tato te sori muri a wai. Wa le tato te fa tua ile atua le maia. Alofa mai le atua pule tele ni ne yaso. Ia va pena fo le tato filifilinga se wa apostolo le lei mo Samoa. Ale lei oe le lei ya ue ai manuia. Fai va le atua. E ala ilana tangata na fai. Ale lei la filifilinga e ola sa loto Samoa. Ele fia feinu. Ele polonga. Pe yo le filifilinga le atua ilona au apostolo. Le inga o le atua.
Ia o se tu'umumusu nā, ma se fe'au le nā le atua mo lenei aso, ma lenei taeao. Alofa mai le atua polepule tele maua se tofā i le tamā lea. Ai a le au ainga, whaamanuia le atua. Ua asa le vasa, ua tani le pefu, ua le whaalongolongo tinga. O ni langona fo ia o tātou le nuu whaatua o le atua. Ia anga le atua le nei aso. Wha moe o Tatou Aiga fisile wha iai ma le tamā nei. Ma se vaenga o le Tatou Aiga. Ia wha mnuia fo i le atua ia te utau. Ua toi o se anga. Ona tō mai lea o le tō whinga le atua. Ia ona e sila lea. Ai o mata. Ia ai pati ta oto ai le whepo. Le ilo mātou atua. Wa e sila fia mea uma. E o fo i le nei aso. Ua loa na e sila fia. Fato a mātou i loa nei tae au mtalatu an nafi. A ua leva lava o na e sila fia. Le ala fo i le atua. Fa mole. Ua lava ni faya o mātou loto mla mātou so na ole ia te oi. A ia faya pea lo fina ngalo. O le tangi le polonga. O le tangi le pūmate. Ia ola fia whanau matangata nuu uma Samoa. Tu mau mai alo file mlo wanga lei. I lunga o le tai ma le mātou au ainga. Tu mau mai fo i lau file mu i lunga lau whainga luenga tofi. O lo tau wasu ina le ipu vai o le ola. E a lau Itumalo mai lava i maunga tele. Se i o lava i se pepe fou wa e foa ina. O la mātou talo no Yesu Keriso lo mātou wari mo lo mātou whaola. I le suafo le toma ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Whaftai le atua o le aua tau ilangi i le tātou whaamoe ma le whaua momori mai sa sao manuia. Ma o te manatua ai le tala whepo na whai lona tali sawi na aru tau aina e mana tua tapu whanua. A e tāia mauta e sāle fulua e sapo a ia maua. A e tāia motai e sāle unga a e uu fusi ia maua. Mana tua le toe aso nai momoa le toe aso lea whai mai le whamtalanga ina ua e manuia taunga lapa le tamau. O le ato ngie ona whapea leo lana whamtalanga e le leo na fusi lapa ai momoli la au i whonga. Lea la ua momoli la au i whonga ua utu ina lo tātou vai ua mai le wheau mai le langi e le leo na tuu le upenga i le loloto. Ma o se wheau fo iau ngā mo le fionga le tai whono ai mai se le malanga ua mātou iai le nei tula o ne tatau iai tātou whili whaatasi ma le langi. Lea lau sunga le tiakono, tai o sauninga, wha mālon malele. O le lava wa samo mai fo ilo Tatou Aiga, ia mau whaatu muina le utu. Ma maua lea wha moe, ia wa fo i lo Tatou tali atu le aso e peio na e tanoa iai. Wha manuia tele le tua, maua ia tō whawha le tua e utu ina ai, fina ngalo o le Tatou Aiga ili nei fo i tulangi, ia Aleisa, ia ai tainane ngaluenga le tua, lo tapu ai foi ia le tala SALÀ maua lo tō fina ngalo manuia ia e tainale le soifua lelei ia wale whenga iai mwhata whai taulanga e so ai le langi ia ma le lalo langi ia mau foi fina ngalo le fio ia e maise lo Tatou Aiga o le whatutua le tua sa mo utasi ia wale wha au pengaina i o lato whaiva au papea leo se mātou whamtalanga ia e whai fo i o lai malia o le tū malie ina ia ma whai fo i an whaali atu lo lato oli marfia tusa mal nei sa ni matu ngo fie o te pena ina Tatou Aiga se me alofa fa TAUVA mo lau sunga le tai o sauninga lau fionga tiakono Aukuso fa taitele mo tapenanga ia fa pena fo ia le sunga ile fa penga ia Absaloma fa taitele mo sanga ia sunga ile ia apena foia le se whawhengainga le so. Ia, apena foia le se whawhengainga.
Ia, whapena fo I malesi whawhengainga. Ia, malesi whawhengainga nai so atu. Ia, iai leo le manatu. Lea foi wai tapena ina inisi o Tatou Aiga ia ni sosoani ele ngata I le Tatou taitai o sauninga ia whawtaite le lava o le mea alofa le na momoli mai le sui whaolioli o sa nganga wha le fionga ia tangalo tele pali pasi poloa tu sai foi ma le tau maftanga va lata tapena ina foi le fionga ia tangalo tele pasi poloa se mea alofa mo le sunga ia Reverend Absaloma tale ipu e lua se lau tala. Le foi ua moli mai le mea alofa mai le talainga ia to lupe o le sui whaolioli mai whale alili numera tasi ia mo le sunga ia Absaloma. Ia. Sunga ia Absaloma ion. Whapele o se mātou whamtalanga. E le mawhai lava o na tuua le iwi ai a Samoa e tusai mo o lātou tāla tua e maise le nei tūlā ua tātou Feiloaiga mo le Tatou Aiga ia Aleisa nei. Mai leo pose lilo o tua maota o malie mwaito e lau ia e whapea foi malai ola mga fuanga ia e tainane Samoa ua poto. Iai leo se mātou whamtalanga ia o le alafu atu ia e tusa ma tū maanga le Tatou atunu ia ua le Tatou Feiloaiga I le nei tūlā tai au.
le se au tau mo mo. Whaftai le uputi mai. Whaftai lo kou whatu ai tausi. Whai lava o tau suri mawhioi o le rangi. Mori mai le se au. Longo lava tino mtangi te rei. Ai whanga fuai aro mo fuanga e mangaro lo leo. Ranga wa mamaru le maa si. Aba o le rika e au. Aba o le sualoa. Ai ali sualele ko ia mamaru le Itumalo wale afi o. Awa o reo pa ia mauka whawhengai ka kua Manulawai. Ai, le fio kapa au. A fio aiga. Ngani. Faru kofio, ka kofio. Wa baya foi mamadu. Para ora maka fama. Malai ka wale ia. Wala msala. Ai mapu. Kau si ba kele koko o sa tuga. Kuwa koko wa kuku. Au paia mamadu kayama. Ranga o reo sana yo lo fanga mamkala ranga o safaka. O vengi makapanga i arepa. Inga ua sana isena ura ku mua le mari koa. E ako le sunga le kai fau. Sunga le tau le mari koa. Ai mai sei. Pai ama ma ave sesi. Au foi nga malanga fatu toile tua Samoa tas. Se pai ala mai o Samoa te meta. Ia o steli. Le to e taia e samato u. Le to no nge samato fautala. Ka o ko a SALÀ. Na na tos ko ke mu kia, ko ke fa pe. Ka o ko la yo mamalu no ia ia wa tu mua mo ko leo. Ai se yo ko kala na ba ya. Ava e kama manga no kala. Ava fa mai a un dia kala no na. Ava o bebelenga. Yo nila aura. O lomo com silfia, o matala, o macupuama. Ai ka ko fa kai de tu. O fai de nila au. Rela au o kongiora, rela au o osi nga ka ranga. Ai sili o fa kai. Rela au o manu ai ka ko la lua se fa ina. Ka ya mo ya. O fa pele. Ka o ko fa ia mo manu ya. Ai yo mo kia. Yang kuya le wa imala o basa. Ya. Sila o maya. Sila ka maya. Sila mai mo mai no sunga ni. Ke fo. Sunga le. La u dia mari. Tu ai mese pa io ka tu ai ka tu tu le tu sa mo kas. O le fo ko le ngatu ma au ma pa lai. Lima lu pesinga. Kolu la kas. Ia maava ku ngaso go mango fala le ko mai ao mala wala ba ma ko e faso la si ama Kamaru wa ku le faso, aya ku ka ongo. ya pa kai le pa mga mai pa kai ko le makala ka ao ma waso pa tenge ya lo sunga le ka kai o songinga pa kai tele mo ku fala ke ara ba sunga kai o songinga kai fala ya. Ai lai doa mango ye na. Solo. Desa te lai ma, sa na moria, te la vole. Ai ngai ya ku pa mo boy. Ya nga ko awa. Pai la ko ila ko musuyo. Ya, la ko na melo. Ia, ai. Ia la vole ko pa io le Itumalo. Alo le. Ya mangola ia no. Ya lo ai ko ku na la au ha wiki wa. La va no. Aba o ya SALÀ, ona SALÀ. Ia, ia la vole ku le io. Wala SALÀ. Ai ko vai. Ya, ia la vole ku le suma pe te fo, suma la u le manitoa. Ai.
Maurion. Ia, whakai awa le, whakapara awa, maunga tere ka kukai awa. Lo, dai, kala ya. O lea ua mamalu, mamaualunga, ua o whanga poko foi Samoa i kua o Malaiola mga whanga o lea wakau ave Malaia. Pe o ke whapea foi ia, pe o ke whapea foi o kua o kausilia ia makauloa. Lea ua mai aku lea vaenga, pe kaiang i o lea ua oli mai le kākou alofi. Kako soli ia le lofi mai a kau se kau unga manguia. Whaakai. Wala fio mai, perkara yo au. Lele ko fa pa ye malo. Alo ko kaya sisi pai, kaya begini kaya ko. Lele pa ko wai tengo. Apa kaya belum ke kira. Kaya amai malo mai. Wah, apa yang kawe? Wah! Usi la fa fa. Kau ke lau suga di kaita. Abalele tua. O mamana lau fionga tama. Lau fionga ile tita. O asa lava sami. O talia fole pefu. Ona lo una ya Samoa ya manuia. Ya manuia ni nai tu o Tatou Aiga. Ai. Aiga. Alon. Ia, la papa de sua. Pastai de tai mani mai ile menatu mai tatou nu le o su mai lava ia. Baua tatou matana te fia. Ale o te mauti do. O le tolu e por fane o tatou Feiloaiga papele. Ai fai lava nei ale sai siko. Ia fai le AUVA. Awo fia tai fo ia uia. Fai atu i la ia le sai. O le tindea, wai loa nei le PALOTA. Wai loa nei le rola. E lima se la mon tupu o ai tok se la mon tupu i. A o lea la fai mai tatou mea. Ma pon mole atu ma lolo, tatou moi, na se ula una tasi fo ia uia. Okay. Lo fela. De la hora mai pao. Kai ala ko whālalo, ai mali paso ko mo whapeni. Kai ala paso ko mo whapeni no ngulingula. Ai paso ko mo. Ia le ALOFA ma le ana le kai le sili o le tu. Ki? Le kai au ki la tu wa i. O ana fonga ma ngā le na fo. Ia foi pe le tu i iwa. Ia ki le prona vi ina le yo whanau ma nu whanau e moe. Ma nu ta penang o sa bo fi le mu ta to te mana ngā ma ngā wia. So i kua. Como bakari lawa.
o mako ke ke fia no mako ane sa a pelo ku persama ki kolani o mo la o ke matai o mo fa mai oi ka ku fa so fa la ino por ande la fa ai dei fa ngalo a ko ka ko mu ai la fa mai mai dei ku aso ka ki filo e ka ya nei ka ka ku filo ino ma ka la o fa ya Aleisa la sana ko ke ngalo e wafa mai mo Samoa ai fa kai fa lo te lava o ko fai me sili ko e Samoa ma na te ka ko ke mai e ko fia Samoa ma le se o ka ko ku ka la ale ko ke ma ko ka ko fa lo e so fa kai la ko fa kai fa kai ka ko saulina fa kai por ka ko ku ma ni pa Samoa ia i kauka ko o mu pa ya le ko le mu mo ia ka ya So fua. Lo suai te ko. Solo fine le tua. Tai Tatou Itumalo. Misile. Kai ngano le tu mulita ya. Ini fa tai le fa manat. Ya, pe ona yai. Ya. Feivo tutu. Ya, ya, ele titi taua. Mio Tatou Itumalo, mio Tatou Aiga. So fua. Aso Lua, SALÀ, kaila o tio leita ya o lewa ma ko si fai ma ko o wa me se ko ma ko ka ko leita ya o la tio ya wa le ko ko ma le se ka ma ka o ma ko si ya ku ya ke o ya ko ni ka ya ama le pa ya ko ni ya ka lu ya ka ya di wa lo le pe ni ka na o ya la ka ko ma le na na MANUIA ta ko ni ya So fua. Tai. No wavalele tua. O Aleisa o le afio anga si malo. Ma o le foina fatino ina ua sosofa lava a o lo ala le mafua. I le Feiloaiga le Tatou Itumalo ma lo Tatou Aiga lenei i malaiola ma gafoaga. Ma o le toa lena o le fai AMIOTONU lena ina ua tatala le auafa le susuga le faafeagaiga ia Absaloma. Ma tuuni fesili pea i se a ua faagalo ai afia i siona vao. Faafetai le taeau afua lenei na mafua mai ona iai ni toa i totonu o le Tatou Aiga. Manuia. So fua.
mai aso kia ye. Ya le ala sina ngako le. Yo ke ka. Pa amo te ya ka ko. O le pa yo aku ka ku pa lua. Ke koe mo se ska ko idioma. Le nga mai ka ko idioma le o ma ku ngi. Mai paso ama. O ke ka mo fi fa paso ko senge ia ma ko ila sai. Ai fa o mo senge o ko. E ai se o le lora paroka o le ngā o ka yala ngā e ka inga ka ku le mawa ye so le ai e lima se lau ia le sai sai ai nga se la u ku mai ku ki pa malo ia ka ku a ko mo la ni ka ku si ka ku milio ai fa sa o ku ia ka Ua whamalo mauawa, ia ma o le fua tapenaina le Tatou Aiga se mea alofa I titi, ia o wafoi ia la o tuawa whatali, ia ma o le whaifoi ma vaoso, a wale tatou wha moe moe. O Samoa le atunu mamala, ma e le tau au whangaina e le mawhaifoi le whaafuata e se tasi. O pa ia sau tele o Samoa, e mai lava iu tu lafi lafi iai le maota whaasau o le tui manua. Se I pa ia fo I le ana whai maina fo e papa na atua I ai tino o le tama o wa tau sili, ia wa fo I le tu o le langi. Si ua whanua I SALÀ whai. Pa ia o Samoa o lo o teu malu a wa fo I whawhailele ngā tama, ia o la tau whalu polu tofi o whalu polu papa o whalu polu fo I o tofinga. Whapele o se whamatalanga, ia tulona o e Samoa o le au mamala. Ia wafoi tama ma inga mo la tu tama. Le la usonga a pule matumua I tu au ma la taua. A inga le tai ma le vaa o whonuti. O toto au na, o toto uli na walfa le tele o Samoa I te whau. Pe o te whapea fo I a wā lo tatou motu I sasae.
Tulona ia sua ma le vai whanua, pafo mai tūlangi sa ole sa le au mua, ia whapea le lau niu na sai lua, ta malmunua tele, ma tō o tau aitu, ma tō o tau tangata, e leo ina o le motu sa. Ona atoa leo, o tātou pa ia, ma mamalu, aena ifo lava, au wale tala sa leo wa malele, wa bea la ia lea mo tātou tai au afua, tai au maua, e iaile nei tai au sila whainga. Whamai o utu lafa, o le tasi nā tolo e tua o i tōnu i awha le ata ma whongaa. Whamai na tū waile tama ia maua sui ai fo i lana ngangana. Tau manuola ia lea o pānga le lei o ia o le tuua o ia fo i o le tāpunu. Ma ia whapea, awhe le malanga. Ua i whale le matenga aisea, wa tangi uu le tama o tanga loa langi. Ina ua le au le whasoa, ua le ausia fo i le tamaitai. O ia le aunga whapae au wā, ia whaumuina, le pea ma vai tangutu, le tamaitai o telesa. O na awhe leo le whainga malanga, o na whapele o upu a pānga malie. O mai na o i sala whai e iailo malo, ai a whapea ia e manuia, o te momoli atu le na pia. Ina ua awhe le whainga malanga, na vea lea ma whaamanianga. Na iai leo se mātou whaamtalanga, Aleisa e sa e masifo lua o tau whaale lua, ai maise le tala sale ma nino ai le whasoa, la le whaatele ina se mātou whaamtalanga. Awa o le aso e fito i tonu lava i le fionga i le taitai, ma o lea atatala le lua tonga lii, o lea na fifi i to tonu malai filongia, a alu le utu na sami a SALÀ, e tau atu le utu na sami a SALÀ i malai sala, ona whaatali la ia lea e vai tutu, ona momoli la ia le utu na sami a SALÀ, a wale malai vai tutu. Ai anga i mai ia vai tutu e momoli le imoa e tau i tau loa. Ona momoli le e tau loa i tonu le malai o malai ola mga fuanga. O lo iai te vanga ma vai fale lufi ina. Whapese mātou whaamtalanga ta tia la ia. O le ale alu le imoa, o le ale alu le utu ngā sami. Ai o la tatala le lua tonga alii e awhiwhi malu i malai filongia. E fio ai lo la ua to lua ainga, a wā le ainga sa tupua, le ainga sa male toa, ai pola pui e le whale tolu, ai whapea fōi, le ainga o mawaenga, ai pola pui e le tuua ia pa o whale lima sa ese. A fio mai a lau fionga, a wā se tai au fou, se tai au ula, a wā le whaafonga anga, a le tato Itumalo, a le sa isae, ma le sa sifo, leo tuina atu, lo la tautau au, ia wā le tapua inga SALÀ, ina ia e manuia lana whaatama soali inga whapea fo ia lei tua le manu. Fia maia. Ia, e le leilo tau tala nofo atu e umieta tau tala mo polasu. O tau nofo e te lea me te tau tato whasoa e tato waina e aso ma tato whamai moe. A tau whatu le paia maurungo o tato waina i Aleisa nei. Ia o sumo o whapei me te vlangi. Ai meise le mamaru maurungo le tua ma ala wauna lo asuina le po vai le ola e tonu o tato Itumalo. A tau whatu fo i le paia maurungo o tato Itumalo. E ia ina vai tato o Aleisa sae ma Aleisa si. Ia tasia no. Po oba ma le savali le ono sulu fitu sulu tausanga. Talona tato no foi ele nei. Ma o fama ma iai le pai o tato rua e tamata mo vai matua na marama mai fafo mai no foi ele nei. Fana wai to tele o tato uma lava o vera ala papa o tara marati. O fama mai ko e to tele o isio tato tau ainga. Mai tu e fia o Samoa. Pono wina, o so I fua maola tato nui Aleisa. Ele tau rao na to e taki sea, e tau sea, te whae sea, papa pe whanupe tau manga Itumalo Samoa, ai sea. O Samoa o ao lea o ao whanga poto I ni tato Itumalo. Pai e aina ma la tu tama mo la tu aina. Te uso ngā tō mō pule I tu au mana taua I kai pa wā o ki.
Apa e toile na whānoa ni lutu pa ia lutu man. Tatou Itumalo Aleisa ia whamalo le onsa. A malo fo le lava papale. Wa leva fo i tatou te lei te Feiloaiga. Ai le o se tatou Feiloaiga mua le nei. Talu na SAILI le tūlanga o le whainga malo. Le ana mai ai lau tau pule. E tau te oi tia whau e tau avele atunu. E foi sa tatou Feiloaiga e lua whelu sutasi. A matu mai nei tatou Feiloaiga foi nei au soifua foi nisi o. Tula toa fo le tatou Itumalo. E sa tau o bea fo le ngaluenga na tainga. Tau mwhai ai, ina ia tūlai sa tatou sui e wha leo tatou la mona le parlemene. Peitai e ui lawa ina le tau. Ina nātai. Ia, ai tatou tele lopo fesa ta o tol fina ngalo le ri. Ia, pe na tau nu ulfa moe moe pele tau nu. Ai le ave se ai le ilai a o tau Aleisa. O suri wha vai o tatou ai nga fast. Pe tau pele i tau. Naten ale asa ia to ulang-ulang ono nominga na lana le MANUIA tatou sui naten ia fata mana foi al sui naten ai tatou no foi ei ni sio mana onga sa ia il to bafa fenga ia malesa tatou fili ave naten hui o lea Aleisa o le tai au fou nei lewo to si sila mai ia lewo to o mai tatou ai fatu to ile to sa mo tasi o le tamama tua ia tangalo tele o lunga lala papa o le tatou Itumalo o le atoanga le nā o le malosi o le loto e angai mai nei ia na e foto sifia lo sa fa yatu ia le lala ia pali tele ile tuisa ia lo tino fono le tuisifo pali e pali se i sufo tatou mta upu pena tatou Tango le lala le whainga malo te uwha pia o tatou te misa i tatou tupe ai. Soi mo mo tatou sui pe malo tatou sui. O sa i wana usunga le wape ngai ngā te loma. Ana e fina ngalo e abatu ila. E abatu a ila. Ia le mele na ua matou le pule atu la ngole sa atu la ma le ripo le nuu ma tatou sui pa adion. Ia unu sa i le umal pa yaso le li. Au le tai au le nei le ia e watu le nganga whaafitai o no le tō on sai. Martu langa pe o lo whaasolo i tau lumanga o whai o malo. E ulaba ele i aisa tātou sui le whainga malo. Ia o le ana tu la i tātou whainga malo. Na e tō silfia ia na manu malo lava le tātou ainga fast. I to tonu o le tātou whai o malo. Tele foi mata upu sa tātou whatara noina. Peitai e iei men whatau nuu, iei fwoi meri whatau nuu ua. Ono nei alam tu langa whaintan. A reisa tātou sui. E whaikata tele on a follow-up issues ia tātou tala noai. Mai sea mea ngonga. Awa atu lai tātou sui. O lana matafa i oina tu i vaenga uma lava mo me umai. Tu i vai na umala vai mawhai ai o na whatino tātou mana onga ma me uma whapena. Ai o mātou manatu. O na atu e si i tātou wa. Nā o tau loa e mafua anga na tupu waile e ngasi e malo. O tiri tu e whai atu. E lo nā tau sirfia o mawhi naunga na whai tono nei. Tolu whātau sanga. Talu o na tau mawhai whātou la e malo. E nganga lava ia o le tātou whainga malo, ia MANUIA tangata uma. E rei whapitoa MANUIA tasi. O le tali marwha maoninga o le melena, o le tātou poloketi miliona le na whai. O whea lava lana anga i ele tau vai vaianga ma le au waa, ia lava lau tau unsa. Le anga ua leise me ma whai tātou mai tu tonu, wa ave tātou i lalo ia le au waa. Tu lou lava le au waa o le nuu ma vai. O le nuu o lo vai e TUALA ma SALÀ. O le nuu le mafua ai o na sa uni SALÀ e le tofi. O na nao matai filfilia o le Itumalo e o tofi. Au tātou la. E te le lava me tau whai mo tātou la vaia. E tau na iai le whawase ngana mo tātou le LUMANA'I. E sa o loto e tātou nuu i Aleisa. Sa o loto e mawhaina e alu PALOTA. Sa o loto foi e mawhaiona e PALOTA.
Sa loto lo leo e peo le langona o leo o tangata leo va I tonu lo so se men tala no ai le whamanianga le tūmano. Ia matatou I nei peita e le o maua wa no tutusa na. Ai sea e mafuri lava le vainga o le tūmano I le mea o lo iai le sui a o le nuu mawai. Tātou la le tau nuu le mawai tu lou lava tātou nei no nofo I whanua mai ele tūmaoti ma whanua mai ele lisi o le malo. E iei lava le limitations. There is a limitations for all of us. A le limitation na, le mātou te mana na e whasa o loto tātou umamuri manai. A whai tātou te manatu le mea tātou sawa. I sa tātou pālota tūto tasi. O tātou sui e iei whai ua whakasi. Tā tātou wō mai nā tengi. Whai tātou sui e lua. Samoa au atua. E lava te nofo ai. E whai nofo ai lua. E o atu mai el tātou nuu. O ifo mai manisi a whakasi. E to tonu o le taulanga atua po Samoa atua. E lua nofo ai. Mai lau mai tau. Sasi le tātou sa o loto. Teimine nāna e lo le teimine nei. Ma wale mawhaina tātou minoi a tātou api taitu lau lava. Na matoa ia ulangona lava le aso lea lo o maftia ina wasa noa ia I sunga whawhenga I tai. I feel it. Nanga lau te inoi lau lau nona le tau leo. Iai lar tai au nei. Na whai pēa upu I tai leo wa. Aina manatu iai le taimi o mai tātou tala noha pēa. Lan me la whai. Aleisa, o lan me le la tapena mo tātou. We need freedom. Tātou o I mautu sa o le tonga. Tātou o I mautu langa tu tusa tātou ma isi tu malo umalava. Awana I whapea tātou lau lava o tātou si tu malo I taua isa taua nei pe pa atos pa inu mela. O sa poso si tu malo I le longa na tu langa I le tunu. E peo no whai atu. A mata marisa valinga tuto tasi po tangata whai I whalangi. Wa alu tātou sa valinga o tātou Samoa umalava. Tātou whai sa whai ngā li I whai pule. Tātou whai sa whai ngā matai o nuu mawhio anga. Tātou whai sa whai ngā e ngatai sa whai ngā ia Samoa atoa. Rona winga. O tau rona whaatini po whetonu me tātou te anga iai. O le fufuanga lewa iai le tātou whai I le mae ai o mātou tera noanga. O te tauna whātou langa tātou uma nei e le o mautonu unu le mawai. I le mea tasi e tue whātou nuu iai. O le la o mātou au tasi umai e whaeloa I a tātou umai. Mai sea tātou nuu nei. Nanga o tātou le nuu pito siri na toa tele ai tangata nei. Lau lava. Tātou nei sai lalo mo le lolo le tuto tasi. Ale upasa mortu totas. Na to so turelo tatou ia sa feo la mal tatou so ipuanga le tatou matu. Ave le me we don't belong where we don't belong. We belong to ourselves here in our land here. And it taula na sort out le me na mo tatou. O le fufuanga le wo fai, e toi fai e tatou no fo e lua lava mo no fo e ta no fo. No fo ala ia, le sa tātou iai ia le amatanga. O ina, e tau te o la, le se la tātou nu te tele nei, le tātou vai nei, sa e masifo. Aleisa, ia tasi Aleisa. Tu lau lava, a o mea lava na tātou na naufo iai. Ma tātou mawhau ia len wha aluai tātou nu. Lua pule nu, lua suitina, o lea, o le tau mana onga. A le la, o le ale fuatanga te tauna maua o mai whamanianga mō tātou. O le mea e tau te whina ngalo iai, o le mea le nai whai i whainga malo. Pau al mea leo mātou whama oti atua, o le a whai o tātou no fōa e lua. O no fōa ia, le la whai ngoa, sa iai le teimi a o ufafonga whetalai. Sa au whai ngoa ino sa moa au au. E lili wai le upu le whapea e ta wai tātou whapea tātou tangata whakasi mea na. O le oto ini a whakasi sa mo umane tunu. O tātou fo i o tātou i tūtaulangi mo tātou ai sa moa. E a mail wha sa moa na mo tātou. E tutupu e whai tātou whana. O ele nā tau whasino mang.
Ke lo le ma se si le o makai o le makai uma ka ko sau painga. Au le tūlanga lai wha ma malu ai, ma wha ma mautu ai. O le mea tātou te au tasi ai. Whai le tātou whai ngā nuu i lunga o ai ainga. O sa sae masisipo, o Samoa atoa. Le la vai lua le lei. O Samoa o au i sa sae masisipo. E o whanga umala i ai tātou nei e i Aleisa. Papena fo ila isi tangata walonguingo tātou le sipo. Whamoe moe o lalo le wati e vavae ai i e sipo masai. O ai umana lai tū whapena ai lua na foa. Peita. O lo whiwhiriu liwa i pēl tūlanga e fuana i eto tele o e o lo isa sae masa sipo. A tau sila i le lola vai maunga tasi lua tolu wha. Ma whaleata tasi lua tolu wha. Ua matua i alu i lunga. Aisea, o tangata mai, tulangata mai a Samoa a toa leo o maino nofo i ele o vai maunga ma whaleata. O nā lolea, wā a fia i fo i malwhai ngā nuu e Itumalo ia. O nala, o tātou, e tau te le tino i Itumalo ia. A lau whaatau whanua tūmaoti. Whaatau mea mana nofo ai. Ai lesa o loto fo i la lato. E mawhaina PALOTA because of the residency. Ai le mawhaina alu PALOTA. Tu lau lava la batu whateita inga. E ien soa whasoalo i neri tato nu. E le mawhaia soa whasoalo na alu i teilau. Wa alu a tofi. O le whateita inga sele na lata mai. O nisi fo i suwafa o le tato i Itumalo i nei. Le whaile tato whainganu. E le mawhaia. Le la pasa o loto ni tato. Tau te o lava e mai tato no foi e lua. O fele matai e me te saua i a Samoa. E amana ia i tato i Itumalo lea. Ona mawhai rola ia, ona whai tato whai nganu. Mawhai na e alu el PALOTA. Mawhai el tato sui leto te mana na o whai tato sui. Ia matau tua le tunu tato whamatai leo tato oi whai. Awal me fa manatu. O umana tofi Samoa, afa pele la tato e avere upulea Samoa wao. O umana tofi le tunu. Wailoa ainga, wailoa tama, e ono pule. Fatu mua. E tau te o ala tau avere fa vaere na. Ona le pisa lo lea. Afa pe alu, ai manuia tau whainga lua sui. Long wingo tato e o na foa tu tau lama sai. Ai sipo. Awalo no wingo le siva ango li tutu taulanga i sai. E ona tatou lolo leina, o le wa pinel tatou mau. Wa iai tatou no fua wa le pito sirin to tele. O le mo watu lata le iwa se lau tatou. Tatou tu fatasi. Ona le pinel ole, e tasi al me ia Aleisa ma walton. O le foi la e iai tel tenunga. Na ala na te tele sui, le te malama. Nala na malo losi sui tu totasi no mai tenia. E na to si fia o ine. Peter Rasmussen, Jack Netzler, e o tato wai ngau mai ne. O le mea lana nā tato i Itumalo, e sa o loto wai tato. We have to get out of this. We have to make sure e sa o loto. Wa umanisi whamanianga muri mai, but we first need to sort this out. Sa loto Tatou Aiga, ta ua fifilinga. Aleisa, you need to pick someone that can voice o manaonga, ma opinions, ma mea tatu mota. O mea nai o te manatu e batu momua, le mele i uto mamalama. Lona lua, ele aise manaonga o tatou te le malamalama. O fia se furu tatou fono. O fia se furu tatou tana naonga, isu ese. We have been struggled for the water up till now. We still struggle. Le vai ma mea uma o le lava tatou te whapenei, tatou awala o le lava tatou te whapenei. E o voi tūlanga i tatou whanua, o lea foi tatou te whapenei. Mai e le te malamalama le leiri tūlanga. Na amata i tatou lisi, e le tasi le rua tatou whanu. Tatou tera nopo le ane la whai. Ia, o isi voi tei. Ese o tatou manatu.
Fai fa tatou fono mo la tatou ai fa tasi tatou mau malo. O ai mo mana e fa tau lon fanua fa tau lo. O ai mo mana e propose lisi continue lana lisi. Ai e tau na tatou iai se afu tasi. Ele ma fai e vatu tatou manatu ta pe. E na mawai lor fina ngano le malo e attack mai ata tatou. Ai na to te sirfia. Na iai le banoa. Au minister ele lutama. Na iai le banoa na mai e te mina na fa tau lo tatou banoa. Peita, na ese fo tatou manatu. Ia ua mau atu le na whaaiunga sa tatau na tatou pick up inga i te teimina na. Manu wha penei ia i le manono i whamanianga mo tatou. Anyway, o mawaila na teina. Ai le whaasolonga mo le numana, tatou Itumalo e tatau na tasi le tō whaa tatou Itumalo. Tala noa, whaasoa, ia mawhaise tonu mautu. O tatou whanua ia, leo tere whaiatu. E le toe o mai le malo e toe ave ni whanua, o la uptu sa o lea. Ma e le tatau poki o na toe o mai se malo e toe ave tatou whanua. E le tatau. Ai sea, ua lava le taimin tatou no nofo ai matale vao lea, ma whai mea uma ia. Ma e leise me toe o mai e ua uma tina e nā leina whai whanua nei mo le malo. Ale vai no fa ia Samoa ato o fanua uma ele e toi fa matu i no foi ai fai le ai manelei langa e uma tato manatu fa afia na tato fono i la lol falao u fa tasi manatu pe tato teo e avertar sanga ile malo ile tulanga o fanua fa matu mai ya i na vo ile sivana ele ai la to mana o la vai pa o tato li siva suiva tau sama ele so bomba ya o le ala le tato Itumalo e tatau ona tasi se pinanga mali lie fa tasi ile mela fai ona file mu lola ia e mai sel melea e tatau ona fa mautu o mele tatou no foi ele ma mea uma lona lua o le mea tatou ke anga i mo le LUMANA'I. We have to sort it out for our new generation. Nanga tatou te leto ese mai nei, tau te leto e lala ese mai nei. You're going to be here forever. Au ngā tupulanga, Malaysia ngā tupulanga, we have to sort it out now. Mana tulanga sili na whaamautu wan whaamoe. O isi whaamanuianga u malava o le whainga malo. Iu te lole sao tau sisila mai i runga o ke mata whailangi whaalaulona whai a Samoa atoa. O whaamanuianga wa umana tau i a Samoa atoa. Whaamanuianga fo ina e maua tatou Itumalo. Every citizenship is entitled to the benefit that has already been announced to the whole nation. O benefiti o malena fola i le tunu. E entitled mai tatou matangata Samoa. No one is left behind. Mamanianga tau tina le umana fola atu. Tatou tina e te maitanga roa pa ai o e malo. Tala fua wai ai fua la foma. First 9 months. Whanau pepe, maua la ugua se lau tāla. Maua le se lau tāla le pepe i masina umar tausanga. Tolu tausanga le tātou watina e lea. O lono winga tolu afe ono se lau le tupe al tamatiti within 3 years. Tu ia malua se lau le pepe whanau, tolu afe valu se lau tāla with this newborn baby. O lona winga, o le whaamanuianga na mo tupulanga ia la whananau mea sa. Pale a onga, le ua mata tatu, e isa toa onga mata i nei. Le isa onga mata. A whele la ui e tatu ta maiti tai tolu tau sanga. Ia a mata tatu a onga mata. I encourage you, a mata tatu a onga mata. Ai taula la mua i pa kene ni taulang.
A mata le au ngā mata nai tau te loa, le au ngā mata tātou, le au ngā au le au tu spaia, le au ngā sā. E to tongi na malofa ia onga, e le aini pili o tamai ki a onga, toi whawhanga fua tamai ki a onga. Nana winga, we have to consider the teimini nei, a mea tau te tau o ma mau ai fua, ave tamai ki a pia ia o ngā mata. Na vai vai lusfuru. Ile tau pasfuru le mai tai. Ia manatua o tau. E tau tau tala noa wha malama tūlanga o leo wha ingo tangata ma me tau na levo di fua ma me uma. Ai ono sa. E fia lan tātou tūpele ma sena mua mai tai tau sama uma. Te lau wono su wafe. Is that 40%? Is that 40% of the million? $1 million. Let's make it clear. 1 million multiplied by 40% is what? Huh? Fasela wafi. Olona winga e te tau o na sa o le vaenga. Tu le ono se lau tai lau waa. Ai sau fasela wafi nei Aleisa. O le vaenga na pea whapea nai tau te mai tau 40%, pea whapea tau te whamei 40%. O le mena Aleisa tātou iai. A le mele la tātou whatūlanga i le ola ma le malos. Ia sa o le whatūtuanga i le tūlanga sa iai. Mena leina mātou nau. Ia sau wha i le whaipule o le fast. I le controlling o le project. Awa e te lea le mele tātou te otu. Tote fi nau fo i le tau tō fi nau. Because e se le driver. Ai a sau wha i le tātou sui. Accurate le lei le tofa soa. Okay, let's say 60% ia la ba 40% tatou o tatou miliona na lesa tatou iai. Ai mo loto sifia, tatou poloketi miliona le tele i o lutau la mtanga. But so much difficulty o poloketi fo le pato atau pa settle down. Ai ola apopo inga malaktar sama eu to on sa dan o lea ta pisa mai ala matanga up till to this moment la family tu ngai e cancel block o le ala mena tato maua i le taimina mai tato whatever we get whether 200 or 160 or 150 ono sai o le meo le tato amata o le taimina nei o le consider el tato ainga o le asi il tato miliona i le 2 miliona tala. O lona winga la, se fai la le, that's what, 800? Yeah. What is 40% of 2 million? 800. Langa isa wai lava makome la uwhenga venga i runga. Okay. So, o tato wata whakaisa. E varu se lau miliona tato tupe i te tono na fauda la sau. If we be able to get into position. No winga leu si tia tau tupe maua mai le whamamlamanga mantua. O le varu se lau na oto. E alu e se tupe la ofisa. Alu e se tupe tangata whenga aluenga. Ia ma mea o launi maisi mea. But still, o si ito tupe mai fase lau le no foi atuai i le baru se lau tala, baru se lau afe. I le tausanga. Mo le 5 tausanga. Lono winga la afape 5 tausanga. 800,000 by 5 years. 4 million. A fase lau afe the tupe Aleisa ia le estimate from our 40 for 400,000. For 5 years we have 4 million for our district. O tau maua mai. A whapea o le tatou te otu i teilela si tatou miliona i le 2 miliona.
o tatou tupe mo mai tai varsela wa fil tausanga 5 tausanga pa tele la ia le fa varsela wa that's 4 million. That is your entitlement le tatou Itumalo. O lona winga ia matuasi maki le lei le tatou ofisa le nei fa so tatou tupe. O lau fo TUALA lo lea o tupe nei o tupe le tunu e le tatau ona le faia ma famaona e isi Itumalo la e ta alo o lau tau tino ngar te meo ai tonu tatou vai ngā whai e le ai ma se me lilo ai sea a tatou mana ai wha awau le manuia lea tauna vai wha leineia ia lusa o le wha manuianga ia tatou ia o tau ia sili na manaonia. The people that needs the help the most. No winga e tatau na matuatu la lai le lei. E fia tatou sui lei tai le whona wha vai tai. Ia, o leu ka pasenga le si whainga fau. Le si whainga fau, tolu tatou, wa iai masui o le nuu masui tina, e wha popo i te tonu o le whono wha vai. O lona winga, e tatau na le lei, le taupai ngā tonu i nei. A wane i tau o tā pēr peitai, au TUALA lo lea. A tau mana e manuia, ma maua uma le tatou, miliona le 5,000. You need to be strong. And also, tau mawhai le lei tatou ripoti. E ave tai tu fata se lipoti i le Itumalo le sa whai me whaipori. Ina ia mawhai o na maua le atoanga o me whai. Ai ale lei mai tai e whai. So that is an advice that tau si sila. Ma le mea lava nane nei o le whai matala noa ma whai loa. A whai atu le mai tatou sui, o le fatu atoa, o le avenga o tatou manatu il pare, mene ma le vai ma whai. Lono winga e le eise ma mao se vai, tauna i eise mawhitanga o tong nei SALÀ. Tana need to be close with you and close with lewa. Ina ia le lei le whasolongo me umma, mo le manuia o tatou Itumalo. A le vai ngala vai, Aleisa, it's in your hand. Mea le ave e tau wha mua i me umma e atina e ia le tau te. Mea ia priority a o tau. E le tau i sau le malo. Se wha pe mai wha mua me le ai. Whatever you wish. Pau ale mea ia o i guideline ia e nau mai ia whai ngā malo e wha soa ia o tau me umma. Piri au ngā te maiti. Wha le whale a onga. Wha le komiti. Whare lei whalo whawhengainga, whare lei wharsā, ne uma, ati nae, nai a tātou. Te re tau whaiatu langa e tātou, it's an agriculture development district. Tātou le ele mea uma, le aise mea tuu lalo le ola i nei a tātou. From the crops, to fruits, to flowers, to everything. Le tau te lorta mau ainga. Le sona whiriwhiria fo e la papaere no mai nei. They already examined this is most the richest fertile soil in the whole of Samoa. Le no mai no foi nei. Ia lona winga, e te tauna whaamua ia o tau mea umalava fufuanga le ngata i lea. A pisnisi tau amata. Asi nā mea le ave iai le whaamamafa teimi nei. Pisi nisi whato a tau ma amata. Ai pe ai teimi umai pasi mai ele tele o ati nai. Wa amata tūwhale ma nei. Rental cars. Business for sui for the ainga for the law. It's building up. Mai te tauna te le se sauta ua. Ma te le se senga tātou te maua. Tea whapefa o ngā le tātou tupelea. O le tupelea. E le se tupelea. Tātou mo tupelea. Tātou Itumalo, sa i se teimi na maua i se tātou whamiliona. O lona winga, e le tātou whatamana me lea. Tātou ai lea manu o upu sau tātou teimi. This is our time
to prepare mo lesi au ngā tupulanga le ta ngā solo mai. O whai langi o tātou mātua, o tātou Tatou Lua, ma whanau, o e sa ngā ioi po, tātou lomu male awala pepu nsau mai tau o. We are still building and developing. Te milane nei o le umaua so soni mo tātou. O a mea mawhaina tina e whai, a ia whau I male mautinoa, ia e manuia ele tātou Itumalo. Tātou tūwhatasi le mea lea wa mai mua le no whai atu e tātou sui. I know that is the priority, is a loto tātou. Le la whai, Aleisa, le la whai. Tulangi mai loa sa la paulo lea, ai waki o suinga e whai le toe vai ina o Itumalo PALOTA. Awane tātou tue whala me lave I tei leo wa. O nofo tātou ma le mea tātou te anga iai, feel free, sa loto, develop, e ua mai tātou tupe. E leo toi eini si mea, leo tau wa ai, o leo winga iei tengi whatu wali tātou ofisa. And I also advise, e te tau lava na iei fo I SALÀ o no le tūlanga leo le tau whamautu. E te tau na iei o whai mele fono le tātou komitine. E te tau na whamautu se tātou potu fono a mo ne. E whamau mai tō records, lango tō records e vai avi kai. Te tau na whaila le lei, ba isi tanata so tusi lei so soani, bookkeeping, accounting, patu langa ele ka vese me tai. Awana ise me tai, watu ap siringia mai tai, o mele upa fefa pea. Because we are part of Lauwa. Wait until the time you're free and fatu laila I o me tau fatu langa. O isi whamanuianga, o isi ngā lenga te tele, pe o wala ma mea o mea nā le malo. Tato o wala ngā lue, ma mea umalen torosi, aua tō te papole le la whai. A tau muruma ko tato vai le pato a tau ele eni mai. Ua ola le vai pele e. Ua leva na tau na ola le vai. O leva. Ia ono sa. On sa I mo le teimine nei. Nai tō si fia. E na o le fia. Na le tolu whātau sanga len tula I 12 fast. Mai le fia tau sanga an tātou nofo ai. O le whatua whātino le vai lea. E la whatua tatoso mai tātou paper. We have been struggle and suffer of water supply all these years. Mai le tau tu ua. E la whai atu. E o atu loi te tonu tātou ainga whai loa. Patau nu loa. Lona lua o a onga tamaiti e uma le a onga whateitai o ia onga, e fia tātou a onga nei te tonu tātou Itumalo, fia primary. Tasi umale ia tātou, e whafonga mai por kalame le ufai, fia tamaiti le a onga I. Ne lei, tiro le lei le a wala e whamautu ai, ne mele I tamaiti a onga. Ma va ai le awala le mele le tapena mai le tātou vaenga. E a onga fua tamaiti, tongi fua whai a onga toi whai mea I tamaiti. O le a develop le mele o le tapena me tau mawha mo tamaiti. Wha ma le mele I mātua, le mele vale tātou te vai au. Wa so umanga kou, mai kou ngofo le polo ralo, uru ma whai ma koko mau. Ai tu le vanoa, e iei le me tau na whai tapena le whale ai e whai mea I tamaiti. Ma tau ma mawha I tamaiti. Aole ngā luenga whai whātasi. Whai whātasi e whono whaavai a tātou, whai whātasi ma mātua, whai whātasi ma PTA, pia I tamaiti o le aonga. O mai la I e koka mea I tamaiti. Leo e tātou tupe le whono whaavai a sosoani. Assess the budget, whai le leise canteen, whale ai le lei, screen, tiles na pōlau lau, I po spuni naipi. O atu pulanga whai mai Aleisa le LUMANA'I. O I. Tama male a venga I mātua I la whonga, e stana o I ripo e mai ngā mea. Kuuma me ngai whaawasenga me o mai I mātua, e o mai mātua. The parents. O mai koto e li, kuka me ai koto whanau I e whai. Ta pena le lei, whai se tongu se tasi, au fui ako kuka me ai au fui kawa I sa. O e whai le leire kongu. Sau le kangaka I malanga a koesi, sau kangaka malanga pupo, sau kangaka manku kama ma mea. Fai mea ai pa leni mo whanau. Ora kai mingi, fai mo fia I māku ngoku koso mai sai mingi koso mai le aisa koso mai me mama I eka mai ngau kosi fia. I develop.
It is a new beginning. O le amatanga fau lea. Fai le leile fa lea onga. Access, oi le komiki. Access e canteen le lei ofi mai ka meki a wa i kar kai le malo longa mai. Fai vai ka ma fa le lei fai vai mama kiria vai ma me pa pena. Let's do a new change. Mo lea onga mai siata mai tia onga. Pa le mela le so ni e ele tato proclame volor come grant el malo. Le foi la te fa sa na proclame. Tanga sau tu pe al soro ima o a ku me kaumfa le ia e uma le o ngata matiti primary secondary kolisi and saurola ia le suela na university. I'm pretty sure nga ko kongi pile university ka ko mela na totongi na lava ia le la fala al mela tan fo yatu yo to siaki result at amiti. Because sometimes, it's a tongi fualo, and it could pull in makua. You need to pick up the result of the kamiki polan mele ifa water penviki. Aero kokongi el fono fa viole. Or the pidi aero komiki fa viole passima fail. We don't want to see those results you do more matter to make him kakupanga. Kamu fai kamu fai manguia lei. Over komiki ki dungo le beske le wo kokongi le fa solo fa mangianga. The beneficiary is continually. All kami kiki wa umamaleng beskesa fa inga wenga. Ole la si kongi amaka mai ko kala fi kuri mai le omo kala li kula. Amaka kami kiuma. Ameki fi fa la ko pisisi makinga e fa. Le wa maua e so soangi maka ko fono fa vai amaka. Whatever. So soani ai. A offer kulanga wa yele kaimi wa fasolo ai inga makua ngai ko si fio le fasolo le pension mo kaka makua a maka pension le omo suka usanga. When you reach your 60 years of age mawala fo mai fua makala fua vai just for now ai omo lima lo ka usanga yang asangiro le kala la kurse la masinga ai fa luanga kala se lau lima sukuru kai dua bayasu. Ai rich lolo fiku suka usanga e saungira ia kala lau lima se lau kala masing. Ai 250. Ia famalo mo ko wau kai fiku suka usanga. All this hard work you've been doing all this time for Samoa. At least we have something in hand. Ai karo fai ngai kako makua, kai korua, ma ngaka wo. Aleisa singa mo se me. But fa kai de ri, ule kako amaka. We are beginning now. Nakako aku iko komo. Marcelo di mas puru te. Ako si 200. Now level si ko se la mo limpa se la. So the longer you live, the benefit you get. So akalo yo miliola. Ola tau ia iei mana o mawha pitoa. I'm pretty sure iei po i ato lo iei a tianga tu mau. Kako aku komo leise me kasi whai iei malo. Lewa iei, kako aku komo whai nang se lau ka la a man. Lewa si i le koru se lau ka la al masinga. Kaka le bawang mana o tu mau. Koru se lau ka la al masinga. Ai fualang fo mai. Ai fualang kalavai. Ia mkiki e fuai va al malo. E ko kereng tisa piriti inga ia kako. Ele vai te amenio. E ki ola kule paki a. Good, because you are living in a very healthy living. E kere fruits ma mea. O isi me uma mo le kako i kumalo. Ua whaavangoa le malo ala ngā kupe e apalai e kanga kakina. 50 million lawa ave o le Development Bank. I'm pretty sure every one of you knows the Development Bank because of ko kere o kako inga kinga o le Development Bank sa kako suru ia yaso ia. Walu waku le e Development Bank. We're going to provide 50 million inside Development Bank for 5 years.
10 million per year service umainga I kangaka ko tay mga onga ko kakoanga. 50 million development ula lava la wakinga. Another 50 million ko fa basenga mo la ko ulo ko ia fu fa elelenga au nga ko fa. So okay, lo ma fully care for ka ko kumano mele because there's a lot of people here that supply for export kukwila ya maisi me uma servicing uma ka ku Feiloaiga ma me papo. So you are also entitled with that 50 million, 10 million per year. But wala me or fight the lake. What cost of value nga upas pepa wakuro rimba. It provide. We are living in the world of fight the lake me. Awange iyala ko fa keme. Langa fa keme la wala ko fa keme fo fa ka kal fa mangor ko. My coupe, it's for the development of the working island. I've seen machinery, I've seen the motor, and I've seen a lot of Aleisa people supplying hospitals, hotels, and I saw some very, very nice brand new land. Kako pola wenga pola maka pola sua. E ai po ile kulang mo si lima so di mo fa mo loa me kaulima. So it is also an entitlement mo kako. Kulang ka teknolo hospitality businesses. Rental car ya kulang mo pakulang mo Kako ko may pagkain baro kakang may fikal mo iba. Manalo o mao mo ecotourism. Kini ko pa kung ako kimabala para le papa. But there is also another entitlement to the program of kako. Oisi me uma and there is a lot. Now ko fa ko pepo. Please have a complete Pagod pa nga mga paingin Deko ke ba ay pagkakay Deko ke kau kalakwa Hindi umano loko Hindi umay At kalamay ko kinako Awal belew kinapakayin Huwag ko wala iya Awal ko kaya mga iya ko pala Yung kong piki Kung kaya ang nabataw Kamao Imasak Mulaw iti Then all it meant Okele nga magkawin mong inero pa yaw ko magkatulong pa Okele nga magkawin pa kaw Gamo mo ba kaw Ala nga lang kung siya ka kung umat siya No, we is communicate Kaya siya rin pang maya kaya nila magkakit mo Ama ko may po ilan Yo ako lang yung mga ko rin ang dulog Wala siya may pola Wala siya may SALÀ Maya pari o para manor pai ba ko pa masui porque mo mabako ko mai I was only a chairman ele o ko que ir vai no papo porque mina que leu ka ko vacas o a leu ka ir vai no papo Vamos a incorporar a ese que vai Siya kan niya rin kaya la we will specify fully. This stage le usam ko ko mai ka ko Feiloaiga. Ka ko nga ka ko sui fa. It's the only way e oi lo leo I ko ko mo mo ko. Only way pa le oi ko mo. Pa ese lo ko mo ese sa ko in ko mo pa ki. He will deliver anything in this Pagkulang doon, pasulong mo kako. Ia oisi me ukamole, pasulong marwati umo. Ia kumau pea kulang na leo kako kitosia. Ia bama pea leo. Aba ko ke vai met mga mako kamino. Ela wolu marwa sa mo. May se bol kulang na ite au mo. Ia oleo bolit masukua I fai ngaro. Dia masukua dia so, ia kulang mo ako. Mas lima 10 I te au mano si mo mano.
For PALOTA next week, Friday. Kira kako sa kaya ako nakapagpahir kako. Patuloy oleh MANUIA berkabut malu dan hal yang aku. Pada bulan kala Samoa maya sebelum maikai ilawa ya bukan boleh sadar sih. Mau pemain selalu mau manono itu lera dulu ya lera dua ya Aleisa umur sudah di sini kalau mau lera besok ya kita kumpul boleh Pak ALOFA mama apa ngaya kan aku kalau kita kasih dia buat aku lapor dari aku faham moi kako Aleisa se kupa mau apa yang kako kai pinggir kako kai pinggir apa yang dari soal kai dia apa kiri itu this is the time kalau waktu susah waktu tak dia belum pola kako mau oh ini lagi kako mau apa yang dia kako langsung kako leo itu macam kai kai ngamaro Aleisa kako memang susah warna itu macam apa yang dia apa mengulang apa yang dia menggunakan masukan dia masuk upai untuk kakuan gay dia mengulang melakukan kakuan boleh dapat kekele ini yang paling puluh oh iya dia dekat mulai jadi kalau paling itu mungkin kita pada kita lagi pada dia kaku kita PAULO boleh bukan aku dia itu ya mal dia boleh boleh bukan dia kan mal kalau aku ngapain malam ini aku sawal gua kayak perempuan aku mau popo boleh lek na buka boleh paso al malo y paso aku paso itu ese un padrino no hasta que le ha pues capa para no marcar no como capa voy a comprar mañana para la guano thank you very so much we appreciate la conversación ela não fica com a Lumene, Aleisa, aku café dia, kita di Samoa, aku laku berkesannya, baik aku pakas, aku harus pegang palu dia, harus pegang palu dia. Aí uma família, e vai para mim ngoreli, dia mau sa kau kau Feiloaiga. Dia suka kau kau memulai kau salah. Balik kemudian melakukan kepolisian dia. Jadi bagi para malu atau apa yang kamu masih mengambil. Ya membiarkan kuasa, dia kata paru aku, dia berada. Dia pernah palau.
Iya, Pak Mungoko. Hah? Iya, Pak Mungoko. Nggak masih kokoko. Pak Mungoko lalu nggak? Aku nggak lalu nggak. Iya, dia lagi ya. Kau ngomong akan kosui dan mereka aku sisi dan berganti. To know him by face, by his voice, ia lagu musuh bertua. Ia lagu yang kurang biasa. Kadang saya normal, dia apa itu? Dia lagi, iya, iya dek. Tapi masih aku buat kele morgan.
mai kala mai au. Ela ka idea ia o mamari so ke ka ia o ia so mai mai. Ko ko o MANUIA na ka ko mano ka wis ka ko ka ko ka wa sa ro mo so ka ko. Kali pula ia sa ro ka si agora o fogo na na pa kala na na ka pa ka ko pe. Ya mai si so mai pa maru ko ko organi ka ko pe ni bawa. O pa ma pa pa ba pa ko wa ye ni pa ko wa ko. Ai pa kai na ko ni na ra o ko ka ko pe wa ni ka ya pula ma ko ka mo mo dai. Na sa re ko yo sa ka ra pula la ka ko na ka ya wa pa pa ni na ra pa ko ma ni ya. Sai na sa wa na su wa kai ka ni pulanga po pa mo ya na ko ma o ni ka ko ni wa na sa ka ko mo ka ga kai pa ki ni ma pa ka ni na ni ko ko yo wa ko ma su wa kai ka do ni wi o ka ko a pa ye le ka ra o ka ko pa mo mo la ko yo ke ro a ko ka ko wa ma ai a pa ye kasi ko pipiringa ka ko su pa ro pa mo wa ya ko pa ko ni na na ya ko ko ka ko ka ya ka ko ni ge ele o se ana ka ya ma ro ala ga sa ni ma ro ni na ga pa ke le su ai pa te venga ya sa ro ma te ni e o mai ya so ele o ma fa ya na ro ko ke ni pa ni ya ga ba sa ro mai ro i para ola ma fa a karo e su mai fa te venga ka ko pa ki ko na para pa fa ka ka ia fai sa ko fio Aleisa ia o le usa o Aukuso ma ka ka ko ko ia le ko te kai i ka ko ko ma ke o sa o su ka ka nga ka ia isa o ma ia ese ka na ka pa ki o ia o ma ma ia la wa ka si ka ko ba pa fa yo ka ko ka ia le usa ko o ia o ia eu ia para o meu forma lá atrás. Ele ia assistir isso no Pico Samoa. O Aleisa eu ia no papel como forma o canaca do ano na vai iba aí cara como uma ia mamar o Samoa ele a viu como aí a viu para ir ainda no capau para mamar o faripo. Ele mamar foi na ia na pouco o capo mata amanhã. Na mulher foi para camar. O Samoa uma le como Aleisa. Olha foi na no inteiro capo ninguém. Para cair foi se vai olha que o meio fora o salário o que o meio caiu uma vai para o famar mar ninguém já só o capo filho. Ya a vai a caura o famar moe o vai capo pegar maru. Loko ore si fai na PALOTA, loko ore sui rela o feu mo mai. Ya la PALOLO, ya wa mato ya la gloria wa. Ya a fora ngai, ai le ma fai fa ka muringa ngam. Ya ore malo ko, ku pa ka ya ka ko. Ele é o que tá com a vida no meio, para o final. Para o dia é o que para o final. Para na coisa, para o dia é o que para kai foi várias cofaia, ia o capo e a abespati Ja, agora o outro partua, suma no mané, reconhece que me canco se sira que ngana. Sumai mais da tua patente. Eu
tangata whaapuina, ma whewhatu le nā o Tatou Aiga, godly people. Tangata la tu te lore upo le tua saba, vali ai tangi e Tatou Aiga mo le kuna. Ia, o SALÀ nāna se bertua, e oe, auni koe whaapela me se si whaapion. Ia kukau mo mau ma sui whaapion. Ai se me kuke mama o ai o te sa mo vite sa po. Pai, mais tarde eu vou Ko ma ko leo wa soliaka le lao le so. Awa ka ko foi pa ma ki o ka ki anga. Pe o ka lo ma ma ngai se la fai. Ai o ka i fia la vai. Na mo ai ku ya ku anga i mu mo sala. E mo ka ya ku ka fai ko. Fa vai nga se li ai sa be su leo. Ai o fakulou. Kulou alaba yo ko paia mo ko sa. O ko man go leva. O ko faika. Ele ai la se faika ya ko ese. La mai fai mai o ko Samoa. Wo ro ia i dia ele ai la se faika ya o karaina. Ele ai asu papo ele ai se akamai. Nga ke fa papo pe ko ese se yoka. Aso makai kusi. Ba ku mga kula ngai ba ngolaso. Memoria por ma ku nga fa kekele. Ina fio mai lo fio ka ke ton. Lo fio la uli le mare ko. Ora fio mai. Ora la a fono le tato vai na fa fai. Chego pai o mamano mo lu ai so. Ba ko ma foi. Le mano ko we aku. O wa le tua. I ko le sa. O lo la ko ka foi o la ko kui no mo panga. Ba ka le kua. I lo ya ko mu. Awale so, mai fa mo moi. Balanga ko ka ko ku ma bala fa na PALOTA. Yo ma ko lo ko ngai aso. Se fai lo pule, fai lo falor. Lo fio te tomo. Ma malo ka ko vai na fa fai. Se le ma vai Aleisa sa le so. Lo ka ko ku ka ko flau fa sangai. Le ai fai kai ai mako. Ora mako faea. Ora mako ngaku. Ora mako mau. Ia ku war ka ko fai malo. Sei mako pangaka. Ora mangoi. Mako ka ko ora ye ma ngaso. La fio la ora male koa. Mako fio ko ka umia. Ai ngai aru mako fa soa. Leau. Como foi que eu vi o Marco deu o caraco. Marco fa pa yaku mo le nganga fa loro. O le asa ka fa ina na au yei. Sungai fa fe mai na. Aleisa sai. Fa yei te fiama ya loa. O ka loa poloa. Ele o libro al kapu kumaro. O ka loa o le sui a sanga na fa. Ai a ko sila. Ia na lua ka loa. Le ai e lo fa piko a mu ya tas. Kwa ku a ko sa pu se ka loa. E la ai le ku o ka ku maro. Bela sa ma ku kala. La o fio ma la o mare ko, mai se for ba lo fa fai. Ako ka fio ka kara uia ia no le la ma ku fa so. Mako lea. Mako kau faiaki. A fai e aru suanga makele. Ele solo kiki le alo pale. Fa mo doi le kua. Fa mo le ua. Ele aru maya. La mako kau faiaki. Ya. Não suma que fogo. Não fio la le mare koa.
Olo whakamaria. Ko whawaku tau sala. Nea mo sa. O le whai au. O le suinga. O longa la ia masanga le wala palang. Ia mo longa selenga. Olo sua ka sua. Ko ma ko ia sa wala pa fa yo fie. Le angau tanga ka wala dikan. Mo mo ma ko ku pa ia ma ku paran. Tanga fa yo fie. Ia. Ol pusa. Isu pola. E ofkai. Ile mangiki kemarin. Ya, lo fiona la urmane koa. Ole ko fale lo fiona te fomo. Ma we suma ya troma. Ma we le fiona ka noa. Ma le sai sai. Kulole. Ya kulole laru. Se pego con el chamo. Soy yo que fue mi mamá café. Ole me alofa le amo lo fiona que fongo. Ai su me fa fengaina. Mas se foca la loa mane dai porta ko Itumalo. Lima se au para. Mako kau kala ku kei musona. Mako fia apa ku mako lima. O mako fiu e faro. Dua aso. Ka kei ngai fa mo mo. Fa king ol mako ALOFA no. Ia o mai me ALOFA ka wala su ka rupe. Ia. Ole ke kusida ai lo sunga. Ya lo sunga fa lo kusi. Ya pia ole sunga ya. Angaro ya angaro. Ya lo ya ba ya. Lo ke kusinga. Oi sol. Kau fiona, ulpola ngalo sa misa, ya, ulo paresera, sa kau. Aku fiesi fia tangkal, o misa le kau kala. Awal permek bisa mel. Ele mafaya mako kumina ilalo le fiona ya kamaloa. Peyao mako kalangor kai musola. O kamalo ai fio mai sanga fa. Ai wofo ele wale sai. O kamari gai. O lo ai filo ai so sene fa ya Aleisa. O mamalu mau kopo e foi ngai ku ka ko Itumalo. Lo fio kalo anu mai ele ku mama ele, lai porta ku mul ka ku mopia ya na. Ola fa kamaria. Au ke aku ya momsa. Suinga kal pai. Ya, lai parang. Parang. Ya. Dua kali suang aku ya momsa, bau ngabayang aja. Ya, lo suang kali suang ya. Gai pisu po. Ya. Lawa fiona karo ya ko fanya ro fiona.
Ia e whapea lava alunga waso iei. Iei kei kulou le nganga. E mua ai a venga, ai mulu mata ma. Ngā ngā whapea ngā kumako, whapea ngā apsa mako kara kulou. Ngā roa, ko whare lau whionga. Mai mai la loko tona mai to. Ole, ke Aukuso dia. Pensing dia lau sai la. Kakao ila ka wa. Ya, ka mai lua. SALÀ. Paulo. O ia ke lo mo ia ma por lo foi ao. Foi ma por lo fa ma ka ma ia. Ai pulai mai mo ke ale sai sai. Ai fa mo la buria. Pa mo me ma ko ke ma wa ma ki mo ai pulai mai. Ia. Por ko fa le lo suma ko fa lo. Dai. Absolama, sumai fa ke ngai na. Mai se o ka loa. Ia ma lai ko ka ku kumarau. Dai, mai ko. Ya, eu puxei ele ao som aí. Por favor, e eu vou por culinar vaina, eu vou fiar que cai fogo. E mamalo tá com vaina para fai. Olá, se como fai na vai. Na vai sua vai fazer vaina. Mas alguém que corta com kumaro. Ia pau ia eu te te upo na sangue lá e conta com kumaro. Ia. Ele é uma fica o cara um. A wa foi a com a ALOFA. Ia fica o cara um foi. Ia. Ole me ALOFA ni na tau ao e le fare cu le fiore a tala loa. Ma no fiore che kai fogo. Lo fiore la ule ma le coa. Lima será para. Ia, lau sunga la sui kai fongo. Lupe, ma au fore sunga fartua le fioma ia ngaloa. Ia kau sera kala. Ia. Lau fioma mulpola ngalosa. Misa. Ia, le fongo foi ma au foi. Kau sera kala. Yang amo fai ako mai iwa Paulo kay misaga ko kalang bahay Allah. Ya lau fio mawao, ya mau foi le fio mal falcor, fio vai a caloa, ya walo fio no se la para. Awa fio ma pauma. Ele uma lava le rofa. O le fio mal falcor, fio vai a caloa. Ya luego mau luego será para la ALOFA. Fui mau chicho. Fa pena lava. Mau mal Lucia, mau ya fa ku la fioma ka loa. Agora o fioma luego será para lá. Ya, lau sunga non. Ia papinga foi, ma au le misia le nga lei, pai dia lo pai pa ko ka lo, lo se la ka la lo fio. Esse le umi fa mo dia ko lo sunga ko ka ko na pa. Ya kai ya le maki que eu preciso eu já me ganhei na massa agora que eu na massa somos a lava que foi lá o fiel ata kai famo la o le mani toa ole me ALOFA ga mau yai ia le fiel ia fola au falongo asuau male fanau ma ku ole fa ku le fiel ia kaloa mo la o fiel dima será para lá.
Le lava ua au foi lau whāloalo wā i so kanga. Ia, o fiona ka rokele. Ia o le maama le Lucia, ama au ngai le fiona pa ina lofo mai le fiona. Ia whala au whalomo, ma le whanau, a wala o fiona. Kaloa, lima se rata rao. Ia, mok foi na vaina, ia o famar do que eu sou. Mas vai deixar o ele só kan o lo fala mo ko ai mo ka ku vai. E kawa ko fa ma o ia Aleisa, porque ia Aleisa ko fe la ku ka tu sui. Ole me ALOFA ia na mama au ia la fiona ia malanga. O Helen Aniva ia Smith mo la mo fiona la u del maletoa. Kasi le afe kala. Ia lo yo así que fo ia le me ALOFA ngai nga mama ngai o semo ia Daniel o la fiona ia lima se no para o fo ko ka ia o te wila ia mole aina mo la fiona kangaloa ko se la kala. Lau fiona lau le manitoa. Sua kule sunga le whawhenga sa whaangoi lau. Aleisa. Mal whakua. Absaloma. Malonga whakua. Ia masarawa sinsira mai. Ia o loko wa ingar gei. Ia o loko whige lea. Lea o la maawa wale so mal whaangoi me kuke. Kou se lau kala mo fiona te telefoni. Ia sunga la wal whawhenga mal whakua mo le fiona ya kangaloa. Lua se lau kala. Ia, kalau fiona te rumpe, ia mau foi le fiona le tua sunga whawhenga mo fiona. Ia, lua se lau kala. Ia, lau sunga kofi whao le kofi ka ko kumalo. Lau fiona SALÀ kogu. Ia o foi me ALOFA foi le fiona le whawhenga ma whakua lau sunga. Lua se lau kala. Ia, malu buat tanya papinga ini kini kau au foi kusilekan ia kau nalo ai ki o fama na yesi suwe papinga lau sunga lau le manitoa ia ole le ALOFA le anga kau au inga e fioma por sunga ia apostolo le la vea afa ia mo lau fioma dima se lau kala. Ia, alwala sama ko kala fo nai. Pamaru buat. Ola se mea o maau ni se ai le kuor ka ko kumaru. Langa fai kala tio mai le tio ngala o na ko. Su marka ko vai na fa fai. Ai le fi le suo le kala le. Ma ko kala le ko
Como uma warka ko vai na fa. O ko malani fulo se maula mai la fioga la ul mani toa. Ai mai so ka ko vai. Lani soi fuai. Yo ya kala le. Ora so ma ko mo viene so. Alo leo mai au play palauri awai a fasinga msali lumayava. Nga ke full level fale tawamo pia palau. Le for kar kumunga wa lofa ko bela fala. Pala le ko ka fo yu ma au sa ba ku fam kalama. O ye fe selingier leo lo kaukala ya. O le vai fale vai la fiwa la wa. Sano kele Aleisa ma sange kia levo ka sa uma ko ma fuka. A ku fo I vai ku ya o fa so PAULO. O pelea la ka o kwa sa fa la mai se fa Feiloaiga. A o kula ya ku malanga fa lo re fai ma funga ka moli la fionga le sui fa leoni. La fionga sa kala ia ele ma male fio mai. Me moia io uma le para o lor ka ku vai a fa kai o fioma ka kai fogo mar ka ku vai o ko a fer ngi ku malo ale sai masifo o le amo fai pa anga ma wala salam ke vama vai fale ele ya pa mal ro foi ka ku ia le sai ku lama foi kai mual ya ka ku mai ko ka kai ser da ku wa ele ya TAUVA no fioma ka kai popo ya se ma awo con fai e la fioma de kui fabioli la fioma sa kalai bono kwa ya wala fioma ka kai ko ma ku le apa ku la masani au ma ku ya wala fa fa ko fire e vai kai ya no fioma ka kai popo me ALOFA le la fioma casi ya fe kala ya la fioma su kai fongo fioma ko lupe me ALOFA le wa ma SALÀ no fakua por se la kala ya la fioma por pola ngalosa ya que le fai wa la fioma ya que ha o peo de suile pula ya la no mega puede ves ya la fioma por pola ya no fale la fioma con se la cala ya la traiga Aukuso ka ko vaela ALOFA kai maroki ngau e sini ngawa ya lewa saun kau ya onde kare le puere ka viero le mai marfa moi ya le ALOFA le la Ronga Aukuso por se la kala ya kamaroa ya muy lele o un vai nei kangaloa e ore fai pule sanga fa aro kai dia ko ngi ya Aleisa ya no au ke pole o ko le sale boa no sa wile sa kwa yo ya au ke ngalue o wano pule mai ele a ALOFA le fioma sui fagioli mo lo fioma ya por se la kala o fiona fui mogo Tito ya por se la Lua se la ya au fiona non ALOFA leo mo lo fiona Lua se la
Ya, la ofionga paunga. Ya, na alofa le mo la ofionga. Rua salam. Ya, besaru maea famkalanga no laina koko. Ai, Mau ma kau ya ngaleia kua. Mo pele. Ko fama fakanga. Sa mauli ka ko famoi. Mo pele. Ko ala fiona kai. Mas é por lá, a Aleisa foi uma família e a Aleisa na carreira e a Aleisa sai massivo e a Macuola ela foi a como eu com aquele cacuaço ya o natu ao falatu o bela foi de fala agora nasce meu Kalau firma ekonomi MANUIA, ya natu lem fayan tu pakoe bangata to maflama. Ona ole tulanga yai ole tanuana se akono lea le aisa papenauna olo mafuta sasina tsanya papenauna ngalue ai lea lawa tantami lavale Japono le mafaio na tua ngoro wa rofa ya ia. Le vai lá le fai famaloina Japono ro wana le. O pa ia sama fai ngale, pana fa fai nunu wat. Ai, ola tam faiat. Abia pa tamaliza. Vamos a L'auto fare. Lima será SALÀ. Ya, manatu ila fionga, mamalu la infai. Ya, mana wa PAULO wa me wa yele malosi ya kono matua, aje no koyalo. Lea ya lofangia le tua temi kato sama vai ai fato fa. Pena para le yala. Ba ui sama na malana. Tanu ya ai no famu di maio di ingare tato tua. Ya malatu la fangata isa mato fa msalanga wa ALOFA. Ya maleanganga fa lolo. Ya. Con la lengua, soy ya fue el laulao, con los yaile, me ALOFA, le fionga ya SALÀ, SALÀ, la guano David, Brevo, con yaise, me ALOFA, awatu, la audia maletoa, afetala. Ya ona le yaile finangalo e lo nano tsainga lava pali matai maspau ona ele o fapenao na mali umai tala mai ale fai lava on fangaloina ele tina lea ia male fionga ya tai lea lama afetala male to ya la fionga ya mulpora norosa lima SALÀ. Pela tu sere pan fa fai lima SALÀ. Lupe lima SALÀ.
Nonu laulu lima serau tala. Paunga teo lima serau tala. Fui maono lima serau tala. Ia malfalo lama ia ai wo ngata isa mato fam talanga. Mana tule de yaso wa wai luma le atua le te tatou makatanga o upu foi wa umana mamoli la ufunga ele vaenga ole awosi tabanga ai na fano ino yati se abanoa fa na tale a fio mai le fio ngal sai sai fono le la uli le mani atoa o la sai va fosi smet ai mai se a ino le fa ia la wa fio ngal sai sai fono le Tatou Aiga o tele wharu pe lava le Tatou Aiga i sasina. Ia, leanga o tele ai tala. Tau whainga vai lea lo Aiga i nei Aleisa. Pana wa simi mani upapa Yesu man whaitau ia tawita man whaitua. Ai mai se o tua whawhine. Afe tala. Kamoi mai oru. Le a o le ma au langa ia yo Aiga ngai se e mai. Ale atata si tato le ai ngal fa la lango ya te o tau lima se la tala ai moi me alofa na la no ai na uli ia male upul mulmuli ali amana ia mai ngai ko maunga numero tonu no o sasina manuia al fa na palota manuia awale aloafu na palota le bayaso mua SALÀ fa fetai wa ya fio mai fa fetai wa ya fio mai tele manafu ti paleo le amo tamata tentinga ina faile the campaign SALÀ vai nili lua afi motas le fio mai talo le amo lo mo san faile ai pamale ale no ovala awa tuaila oli le tasali lo matuni o feo Yesu ka tulo ne SALÀ se na mana ona faile malaki de onde ai fa tailo ko malolo mai malo manatu mai ile takwa inga ele mafanya mtu uwa nani sila le atua ne yaso tu se malfa mo moyo tato wa pati ia tato abe no mo le atua awa o ia na faya tato o ia foi anga le inga a tato man dia mai ia ole ai ko ia atua le inga malo fa alo pasai ia kai tono lele ua so tai ia o le tatou malu nei ia au nei ai atu se batu tala le po ia le lau ia roka tula'i ona manawanga pa ia mai le langi ia wala mai lana so mai le Itumalo o palalili numaratasi o lausunga ale tatai o sauri ia koua mori mai le mea rofa mai ia ma'auao sago le po mo se lau kala o lausunga tatai o sauri ke tali tonu ua vela mpana a peleo se mātou whakalame kukulava ke leo ua kuipa o longa i mo papa i kumuai o le suele a uli le mane toa le tau le tatai tono ai kai ngane foi o tonu Tatou Aiga o tonu miliana ua ia le pionga i le suita kai fono le pionga i te uroa ia whape poi suipa o lori ia kai ngane poi suipa o lori mai o keno isi Itumalo mātou mai tau ina mane te toa ia le tau Aiga e le ngata i leo o kene roko tula'i e leo le mātou whakalame lele lava o tala o tunga o wale pai o lalo o o o
mai se a oma lele langu wa tala wa paia tala le apa e ala tala sa leo le ALOFA le na e fai ma oso le sona le la o ma le so le so e tai fono ma le tu le ale se le o ma to no to fa ta waina nase lava le poto tama tatula e le no la mo ina mai langu ia wa ko le Tatou Aiga ia le fai na PALOTA Tatou to ma tawia Tatou Aisi le tua wa ia e maua mai ai ia pa yanga apele o Tatou pa talanga le lao te mana tua tala te mai tai ia mai ia kago tana loa langi ina wa ia tutoma le tana loa langi se fai si na pa se ma tu la wai o na wa ma wa ko ile ya awele na te leo le basa loa apele o tala lo te ma e kua la tapu la Tatou pa tana loa e a papea o le avatu pa o moelia ia o tau tausi ma kupanga le lei kuma uli ma sukuma nimo i le pal malama le te matai lea pau leo e whanongo i lo te ma tua e a papea ave le sua atu kuma uli ma sukuma nimo tau tau ma le tua i tau pisa pisa o tau tau te wē ma tau pala au ina i mawhai o le manuia na lau na ruenga o Tatou Aiga nei le pale lua ia mi sai ma mi sai sipo wa fa pito na fa le yaso ona sai yele de bala au de bala wai le suba fa te ngai na ya Aso Lua aro wala no fua i le mai Tatou fa sana i yai le tulane pa tele le Tatou fa talanga a wa o tro te una wa malia le papa i ngala ngala o malia le papa fa to to nga ta o malia to so nga au lama o maria o maria malo pa te tai na o pule to a le o te tala i o le malo wa o te tala na tu male na tu le to le ai sa kwala wa te tala mo le la ta ta pea o le to le mali to o to na tu wai se a o tu mapa ma le minga o tu pa na tala le ai se o loa o iai le fiove ta te fono o le tu o le mali tau ke tuai o tu tau tina e patou whapea e tuai o leo Samoa i tau tena o pale nga au koi i tau mapitanga o leo koe o iai lau whapunga o iai ko tau songi mana kusi o lea leo o patou oso e whakatau e ino tatou mapitanga tau le tatou mana tua whatiri la ki o koe wa lele usina na ngāru e te panua lalo o le tau e whakoe koe o lea fionga i le SALÀ a SALÀ e pei o na tatou o ai i le nei tukaru tua foi o malai ola mga kwalo tua foi mani mai to lau ia o wano tatou moi ia sunga i tasalea la kuai masuai ana le tua na ia se vai matino mai nani e pei foi o le tua ai ko to tau ko le ba le to mo mai se vai a lopa mana i nai le la pa moi au le so ko tino ba ko si na au wale pe na ia i mo fa tensianoina o Samoa i le nei po i tulani. Ia pa pe po Samoa po potu tamo mai ai mo la tu tamo le so ma tu pule i tu au ma la tu le tai ma pa po ti. Sua ma vai no po mai tulani sa on sa na mo pa pe po la ni sa sa ro tamo di hotel i pa pe tu so uli to pa to tamo tanata tau waitu ina ia MANUIA ai ai tulani. Pa ri mai le tu mal ia mau le so i pomino mau to pa le tua tatu peta ia wale vanga ni maina o tatu pa mai moi wa lo ma de la so si ma le ipa le ma si to ka ia de la to to si se mai wa ia mau la to pina wa ia ia mai tu ma lo sai ai si ai ta pasau ia o basa o talai ia pioma ia wala ia pa tale o se mai meu tau fa ia ko Tatou Aiga e rama o atuia le laulau ua umoni mai fo i le ALOFA mai le tatou petai o wale taitai o saunina e tolu se lau tālā tai le whakamamaina na sunga whapengaina saloma sa e le teo me mua whale sa e ono sa ia e whai tionga au wala mafuana piyama no sa ina ia MANUIA le luke nei whapengaina tolu sa tālā ka lopa mai le tionga i le tatou taitai kono ia o le apata i le tulangi lea
Amata tu pito leo mo mai ko se lau tala ma ka tu teka ia papel ko se lau ko le teo mai desi tatu papereina mo se lau tala mo desi tatu papereina mo se lau le mo desi papereina ko kasi ko se lau ya Lord Paul. ada mo tu pa saya to le ko tatu vale ya la ya sabe ko tatu moi papel yo se va tu pa kalana ya mo me puto le ya SALÀ và chạy là số núi lâu xa in đâu mà là nhà chủ bảo cho Samoa bảo lên là về là con con này bảo lên SALÀ ya yêu không nhà áo lên phôi rồi chơi mà để phôi mà là what chạy và bắt đầu là cái lima sẽ làm SALÀ và chạy ya se fallaya le tato Itumalo e foi por saber nem na tato Aiga tato kuasa mokasi de la ropa leva saudia rapo pa mali ya fetala ya fetala mali ya ropa ya fetala so wa fetala la buya tu ile tato Aiga por fale lua kwa msasa ema sipo Alo. Agora só só vai foi a tuile tato sui falori vai e para a ritasi mo e ainda le otaniao conhecemos é fácil lá tá lá Kuala tula vai le tulangi le ma tu kiam ia la ka fa tele lava e tawfaya ina ka uli ma numi o fai va au ta wo se lan ta la le vai fale o le tala ina o le natu ma le natu ele fai no awa mo mori mai ia le tatou logo le atatala le moa ma tolo mai e mo tau le malai o SALÀ o le tupua o SALÀ e tako o tauloa ama e ona momori la ia le no malai ona e whaia le mai pete ina upu i tutonu malai ola ma wanga whamitai i lau whatamali a le mo pare au iai no mātou vai o le tongi whamutai o wa au lava na whamuianga e le nalo me vai pale o se to e leo ai i sao whetalai lea ia manuia o tula a mai ma te vanga a mai ma tātou manuia ia lau whahana whetalai te vanga e vai pale a mai ma te vanga Aleisa se lava le langona pe amatu mai tonu malai nei mua o ile o to aino Samoa o to Samoa o Samoa mai lava sa ese yo sipo e mau uma I vai mai e mau numa sila le fionga le telefoni e mau numa le fino ngalo o le tatu tulangi le ina ya mau popo o si mama fa vetai o leu matu wa ai fa Samoa le na to fai e tonu o le tatou maluega na tausi matasi ina ia mawhaina ia tu whafo wa nei i le tatou aile nei aua ni whātāmatama ese totoka e tā ua le fionga i taita e tā ua i o mātou roto e tā ua fo i le silasila mai a Samoa lo silasila mai i tu e fia nei lau langu whaka taiteni whakipele lea mo marieu malie malo o se lau tāla lea o boi panama tai le ana sa era ai wa tanto mafa wa sala ipu ia fa pe holi au ia ava o le tatu kai au o le se lau tala le mo le tufa ava o le se lau tala lea o le na fonga ina tatu ava
whakatau le langanuia, le wai umaia ai lo tātou whakamoi. Alofa mai le tua, manuna manu nei, na malauina le sunga e whakengai na tātou toi fōi ai, i le whakamo i ati ni ia te awal tātou tāpai. Ai kuku. Singa mai ngare na whanga whake ni ia mua o le tātou whakamo. Ia. Ia na lapua. Amo le au papa mai koku. Apai e au e whasoa. Ia. Kule nama ngā oe o ro. Ako nei ka huaso. Olai mai mo le Samoa. Olava whāroa. Aleisa, Aukuso, pensione. Allora, nana, che tutto si ha Aleisa. Poi poi la o se fa un terreno con via di nato, via. Quando alle mani pena, la mani sua da vai no fai. Ia a nana che porque via mai passar la strada, devo battere via di poi da vivinga di due sono lontano come te avevo la mente che io non sono la fa ma io ele fa uma caco quase Ole tala le sa umana ya batu le temi o le fe au na le la ya le umana ku ka won mai le so lauli la fa na ula le se ru mai o la yo i ape fe au mana venga le tua na la manuia le o fai pa a o tala Yesu na fai ya petelu e ALOFA mai ya cha me petelu I me tala Yesu fa fanga ma moi to tala Yesu petelu e moni e ALOFA mai ya cha me petelu I fa fanga ya tama ma moi tama sama tu o fai bana yo yuri loti e mara malama ia sau no ia suma fa mai ka sa nga ne vai ora su nga para ai dai no ia ka vai ma